Nann, met... Ah, Guimard zo bet ur c'hazh Rourchabad eo. Guimard, ouais. Cyril Guimard. Ah ya. Ya, ya. E Isla eo yaouank ur vitoer. Yaouank koulz ha me vez kalz gantañ quoi. Ya, ya. Né le 20 janvier comme moi quoi. Ah bon Ah. Le même jour, mais Même pas la jour. même année quoi. Groussard zo bet ganeze, Groussard. Ah ya, Georges frère. Groussard. Georges, Georges né, Groussard. Georges est né en, en 37, il a deux ans sur moi. Ah ya. Daou, Et- daou Groussard et- a yoa, Ya, Joseph, Et, Groussard, et Joseph, il est né en Joseph est né en 34. 34, ya, Ouais. Ouais. Ah ya. Groussard, euh, Guinche, Guinche, Ah oui. Jean Gainche. Guinche. Guinche, ya. Jean Gainche. Jean Guinche, né en 32. Ah, les plus âgés. Eh, il, il est décédé, là, je crois. Ah ya. Oui, il n'y a pas longtemps. Jean Guinche, il habitait Logminé. Comme dimanche, on était à Kernouest, là. On était invité pour les- Ah oui. l'ancien champion de Bretagne. Pour la coupe. Alors j'ai vu beaucoup d'anciens, là. Donc, on a, Comme toi. dis- on a discuté aussi, quoi. Et un tel, un tel. Il y a un tel. Où il est Alors, il y a un qui me dit, nom de Dieu, qui dit, t'es le, t'es le dernier qui reste là. Alors il a cité des noms de ma génération qui sont tous décédés, nom de Dieu. Ça fait drôle, hein Les gars de l'Orient, le- toute la Bretagne, quoi. hein. Il y en a quelques-uns en place. Et, et c'est toi le, le plus âgé d'eux alors maintenant Ben, euh, Presque. diman- dimanche, oui, oui. En maken de ring bij, hè? Non, il y a un arc-ring, oui, Ah, Ar, ar Robic, Robic zo koshoc'h. Robic, Ja, ja, ja. Ah oui, mais kalz koshoc'h. Oui. Beaucoup plus vieux que ça. Ah non, il y a Bobet, là, les deux Bobet, c'est pareil. Maar ha, da, ja. Robic n'o gant en Tour de Eh oui. France en 47 kevse. Ya. Ja. 47 euh, Ouais. an Tour de France kentañ goude po goude Goude ar ma brezel. brezel. Ja, ja. Ha bremañ tout pa he gwel un menag ar velo ata Robic. Robic. Tout el an tout dud an tout dud Ya. Robic bremañ penn war ar velo. Tali deus gonezet daou Tour de France, dek vloaz, dek vloaz, kemp, ya, daou Tour de France, Bartali. Ah, maar deze. Ja. 38 ha 48, pe Ah, oui. Pet gwech az peus bet gounezet pa pa gwerzhet ar priz. Ya. N'eo ket aet dit respont. N'eo ket neseser. Donc, eh, da poent-se, a gwerzhet ya, un ekip zo vijomp, ben, oui, pe ur pemp a-raok, là, a-wezhioù. Ya. Ha neuze oa mod eo, piv lakae prime kilométrique, prime la victoire. Kat ar poent-se emañ prime la victoire aussi. Ha neuze an dezhañ, pegement lakae hiziv. Ya. Prime la victoire, quoi. Donc ça faisait plus pour... Partager. Vous comprenez, on avait le prix, si tu veux, les primes, mais la prime à la victoire. Oui, en plus. Et chaque fois, chaque coureur me dit, t'as combien, toi Oui. Donc, bon, tu, tu la mets ou tu la mets pas Ben, C'était courant, à un certain niveau, hein, je dis. Oui, hein. oui, oui. Oui, oui. C'était partagé, c'était On connaît, on connaît la poloche. Mais oui, mais oui. Te zo bet kourcherien, Théo Mais te, te... Mer en ket me redek war-lerc'h ar merc'hed. Bremañ, ha bremañ echu eo. Echu eo, Oh ya, bremañ echu. Bremañ a ran euh, kanon an an yeoul. Ouh Te zo bet kourcher petek Lannernou neuze Ya, ya, ya. Ha ya, un tamm, un tamm krad a vont neuze. hein. Ya, mais... Ya. Hag a wech kentañ oan bet ema ma ket gouezet an, an un mat. Setu oan aet ba an toull digentañ. Ha n'eo ket amañ ma chom, uheloc'h ma chom. Setu ma renket sevel div wech ar c'hab en kaout anezhi. Ya. Poagnañ n'o graet, quoi. Hein? Poagnañ po graet. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Ha e oa rezerv. Ha pa oas aet da glask anezhi eh deus war velo ivez evel-just da poent-se. Il avait sa voiture. Ah, Ah, ket déjà. ober Il ma- revenait d'Algérie. Ah, Pinvidik. N'eo ket 'blam din e oa deuet ganen, 'blam da c'harr-dre-dan e oa deuet. Evel-just, a chom. Est-ce qu'il est-ce qu'il était est-ce qu'il portait le casque? Non, non. Et pour nous, Puis quand il a ah oui, je parcours sur un certain niveau. Ça dépend du parcours aussi. Donc on était des équipes, 3, 4 ensemble, 5 des fois. Mais ça dépend des parcours. Mais avant le départ, on demandait, ou bien on comme il a- il y avait que prononçait où, Pidom, les autres n'avaient pas. Pidom. Ma vez dek e oa bihan ar bern. Ja, ja, d'accord. Ah, la, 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 dit, te n'out ket hiziv. Kar ar circuit a oa plen, n'out ket hiziv, n'out ket galem. Ah bon, non, d'accord, bon. Mais allez, c'est l'ordre. Non, non okupen ket ur urzh mod ebet, tout ça. A-benn ar fin, an dro diwezhañ, a oa on ra peuloc'h ha neuze 'ma ataket evit Anne war-raok hein. François Le Bihan war-raok. Hag oe ataket ha goude a oa un all ganin Marc Roallo. Ha neuze c'hallan dezhe o pleg oa dour an arrivée. Ar peloton oa hanter-kant metr deomp. Neuze c'hallan dezhe n'eo ket bon deomp n'on sellet, n'on ingalomp, allez, allez. Ha neuze 'ma graet anezhi hag hen a rae an dri. Met ar reoù all goude a din, n'o deus ket dit. Ah oui. Mais oan ket okupet e vese ma atakez war fin ha pe Mais a-wechoù e ran mann ebet hein. N'eus ket c'hoant ober anezhe re alies, kar da c'houde e vije lakaet ar veroù war da lerc'h. Ah da ya, oui. Daoust ha ket peus ivez e-touesk ar peloton oa lod oa cheu etrezo quoi. Oa ket kamaraded gant tout quoi. Ah da non, ah da non, Kipchou ya. Ya. ah da ya. Kipchou quoi. Ya mais etre an dud, etre an dud memes. Ah bah l'équipe, il y a un patron atao eo ket. Unan A-wechoù, eo, da ma génération on a, mais vite ket n'on ras ket gante. On pouvait pas se voir si tu veux, on Ah ya. Ah ya, avec certaines, certaines gens, c'est pas t'as quelque chose contre eux. Ah, Tu ya. leur, tu leur fais pas de cadeaux, mais eux, ils te font pas non plus. Hein. Ah ya. On est Dieu qui dit. Hein. Hag e veze graet des queues de poisson, lost, lost pesket alies, des queues de poisson, des queues de poisson, lost pesket, des queues de poisson, des queues de poisson. Ah oui, oui, oui. Ah mais oui, ça va, mais à un certain niveau, un certain niveau, ça, Arabat. ça se fait, mais Bien sûr. Faut pas que tu fasses trop là, on parle du niveau des professionnels. Hein. Oui, oui. Là, les gars, ils savent rouler, ils se respectent aussi quand même. Ah, ya. Ah, ya. Oui, oui, oui. Ur bloavezh oan bet en Almagn e Würselen e redek gant ar rederien Tole. Oa Frank Lecuyer oa traoù mat da c'houlz-se hag oa dezhi oa just unan a-raokañ. Hag oa c'hoant da c'hounit ar c'hourz hag ar pleg diwezhañ oa daou Alman oa lakaet unan a-vailh hag unan a-gostez. Da sart anezhañ, ben renken mont war an trottoir tretan digil oa parti an eo gouneat. Ah, ya. Franck. Ya, Franck, ya. Oui, oui. Franck a droe mat da c'houlz-se. Oui, grâce à Dieu, oui. Pile neus brem à peu près, hein? Eh, Franck, pile neus. et là, Ya. War do tri ugent. Non, il Non, pas 30, pas 30, pas 30. 45, 40. Oh, spen, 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 spen hanter-kant. Ah, ya. Problem. Oui. Mais, oui, je l'avais vu quelque part, il m'avait dit, oui. À Bourg-Paris, hein. Ya, Ya, ya. bras kenañ, ya. Pa vez chom e roul war-lerc'h he dad. Ben, pa c'hellan mont tost diro da oa an tranquil, a oa mat. Ne c'houde pas kemet just er... Non pas stok pa hiro la-raok, c'est tout. Ya, ya. Ha e veze troc'het an aval dit. Ya. Frank oa evel, Frank oa ket mat bezañ re uhel ra peotramant na re izel, ne ziskenne ket mat, ne ziskenne ket Ah, ya, ya. met plaen. Ah, Mais evit roulañ. Ya, n'eo tamm. Roulañ. Ya. Na ket ur breur eo? Hein? Na ket ur breur, non? Eo. Eo, Lionel. Lionel. Lionel oa ket mat. Non, non, n'eo ket mat, met. Non, non. Lionel oa labourat 'ba e Lanneur oa tec'hel ur stal bisikletoù. Bremañ 'ma ket ken, oa bet ur wech Ah bon? Bremañ 'ma e labourat 'ba e komun Lanneur pe Plouganoù, Plouganoù pehini eo. Ah bon? C'hoant Ouais. Ar moment-mañ. Tout diamzer war an arme. Ya. E ober bisiklet. Ya, ya. Oui. Ar moment e vez ar c'homersioù. Pour les commerces, là, en ce moment, c'est dur, hein. Ah oui. Vous avez vu toutes les liquidations judiciaires qu'il y a Tous les semaines, non? Et c'est mondial, la situation. Ah ouais, le commerce mondial n'est pas bien. Hein? Le commerce mondial n'est pas bien. C'est les Chinois qui dirigent tout. Ouais. Chinois qui sont. Lavaret peus poa dac'het ar c'homers da goude poa poa chomet a-za da gourchañ. Peseurt komers peus peus bet te? Peseurt komers peus graet te? Dans, dans l'ostaleri emañ. An ostaleri en Plistin. An ostaleri, Ya. Ha neuze ganto ma c'har ur bisiklet din. Ah ya. Ah, ma E-kichen ar feu rouge oa he plesin. Ya, ya. Ha chom an tav atav. Met bremañ, le Phoenix, le ma, ma ostaleri, a, a, a ferm an dezhañ. Hag le kebab, le ma gwerzhet a-raok. Ya. Kar ar moment ma feurm anezhe met bet 'ma istorioù gante liquidation judiciaire ha daou daon Al moment ma kollet arc'hant eo gant fin 'ma ket touchet al loyer quoi. A-hend-all, peogwir omp tost echu, peseurt kourcher evidout eo ar gwellañ zo bet a-viskoazh? Peseurt kourcher zo ar gwellañ zo bet james zo bet? Am eus anveet? Ya, pe betek bremañ. Ya, Ur gestion fall ivez emañ ar gwellañ. Ha ne gred ket lavaret. Ah ben nann.